You are now listening to DJ BB Bad. I'm super excited. It's my first time in Aruba, so I can't wait to bring the energy. It's about to be crazy, crazy vibes, Caribbean vibes, Latin vibes, all the vibes. So yeah, I'm just super excited to be here. Caribbean music, Latin music, a real just mixed Caribbean vibes. Aruba, come true tomorrow. It's about to be lit. I cannot wait. And that's it. You have to come see the show to find out what's going on. See my ex with a new man. Feel like Well, it's definitely a great experience. Aruba is like my second home. I'm looking for a piece of land to buy. Yeah, but Aruba is always home. Looking definitely for a great performance tomorrow. Flip Flop is a different stage altogether. Look forward to perform with Tsunami, the band. They are always professional and on time, so it definitely going to be something to look out forward to. The set I got, I think it's like 15 minutes. So the original set was supposed to be like 4 songs, but based on the congestion, we made it 3, but just based on the time and I'm allotted tomorrow, we're going to see how it goes. But of course, Aruba is home. I call them family. I don't even call them fans. Big up to my family. You don't know, come out to Flip Flop tomorrow. Make sure they come out early to party and the vibes. It's going to be a blessing. Yo lo sé, yo lo sé, es que tú naciste pa' mí, solo sé. Bon, pa mi eigenlijk, prome evento na Flip Flop na Aruba como tal, pa mi ta un honor di ta aki nan. Di Corsou, di aki nan, pa mi ta mi segundo cas. Anto na, mañan nos ta bay pasa hopi bon, mi ta bay echt duna completamente di mi pa mi e mi show cu mi ta bay duna te ainda ta bay ta aki nan na Flip Flop. Mi tin mi banda, bailarines nan, henter crew cu mi ta traha cu na Medellín, na Colombia. Nos a bini aki nan pa nos echt duna tur cu tin. Saludos pa e fans nan. Bon, saludos ta bay pa tur nan cu ta scucha mi musica. Mañan, mi kier bisa boso cu bay tin un par di sorpresa. Dus wak bo na tempo pa bo por vacila tur sorpresa nan cu bay tin sombra. E tambe ora si cu hopi amor. Un Flip Flop record breaking e aña aki, sumamente emociona di por ta back un aña mas, cu ta di 10 edicion di Flip Flop y mi ta confia di bisa cu ta e miho edicion te ainda. Pa nos di e un orguyo total pa e cultura di trabou cu nos tin luna a haci caba, ta yegando su dia y pa e respaldo cu nos ta hayando di tur hende tambe, apoyo masal cu nos ta hayando no solamente di Aruba, pero di Corsou, di Boneiro, manera Mark tambe a menciona, tin hende hasta di Colombia, di Miami biniendo, dus pa nos, ta asina sumamente orguyoso. Mi ta invita pueblo di Aruba pa bin Flip Flop mañan, busca e ultimo ticket cu a resta, si bo no busca di bo caba, te yega trempan. Mi ta invita tur hende pa yega trempan, pa trempan cos ta cuminsa y di trempan caba tambe ta super super bon, mas cu tur cos mi kier recorda pueblo bebe responsabel. Después que salí.